Alors, j'invite maintenant M. François Roussel à venir nous lire son texte intitulé « À mon être aimé ». Excusez-moi, c'est un peu gênant. À mon être aimé, cher être aimé, je t'écris à coups de baiser, même après tout ce temps qui a passé. Il y a tellement de jours éloignés depuis cette date gravée dans mon cœur qui s'est noyé. Je me souviens toujours de ce moment où je dérivais à tes côtés, rêvant nuit après nuit de te toucher. Je me suis enfin décidé de tout expliquer, malgré mon ardeur arrachée. J'ai souvent pensé que tu ne m'avais jamais aimé et que tout ce temps à t'adorer n'aurait été qu'une histoire ignorée avec des sentiments faussés. Chaque jour de ce roman, ton nom était répété avec le verbe aimer, mais aussi avec un mot dur à prononcer. Je me sentais attaché par des liens empoisonnés qui s'amusaient à m'étrangler et à me faire saigner. En résumé, je t'appartenais et jamais je ne t'aurais trompé. De fil en aiguille, mon amour s'est intensifié et mes craintes se sont envolées. Le temps d'un magnifique été défila, accompagné par de nombreuses journées à t'admirer, et où nous faisions à chaque clarté une nouvelle activité. Je te montrais comment pêcher et nager, tu étais si mignon à regarder. Lorsque tu es tombé, j'ai tout de suite sauté pour aller te sauver. Tu étais en train de te noyer et je t'ai vite ramené. Tu m'as rapidement remercié par un doux baiser. Cette action n'a fait que nous rapprocher. Quand l'automne est arrivé, nous avons festoyé cette étrange passion qui nous unissait pour la mort et cette saison colorée. Dans les forêts, nous sommes allés pour pouvoir nous exprimer en toute sécurité. Cachés de nos aînés, on s'est laissé aller, poussés par des pulsions depuis toujours voilées. Nous étions gênés, mais on a continué en toute intimité. Pour moi, ce moment était un conte de fées. C'était si merveilleux, j'aurais voulu tout arrêter. Octobre et novembre passèrent, mais nous étions toujours là. Émerveillés, envoûtés, on observait le froid briller dans sa pure beauté. Tout était parfait. Les arbres étaient gelés, les rues complètement bouchées et la tempête redoublait d'intensité. Tu étais là, mon être aimé. Je connaissais ton passé, tu connaissais le mien, mais tout a basculé en cet hiver déchaîné. Le bonheur avait commencé à s'estomper pour dégringoler par un chagrin parsemé de gouttes salées. Ton sang s'était remis à couler par tes bras mutilés et par le rouge, mon cœur fut noyé. Tout au long du froid, j'ai tenté de te protéger. Finalement, les fleurs se sont levées. Tes plaies s'étaient refermées, mais mon cœur était toujours étouffé par ce liquide symbolique. Je continuais à t'aimer et à te dorloter, mais jamais tu ne voyais à quel point j'étais réellement blessé. Ton sourire me fut remontré et à nouveau, je voulais te sauver. La nuit de nos festivités arriva. J'avais tout préparé, puisque cette journée, je ne voulais pas la cacher. À mes parents, j'allais te présenter en leur dévoilant la vérité. Toute la journée, j'avais été stressé. Et quand je suis allé te chercher, mes craintes s'étaient envolées. Lorsque j'ouvris la porte, je fus brisé. Tu étais là, couché avec cette personne dénudée. Tu étais en train de me tromper et mon cœur fut arraché. Jamais je n'ai autant pleuré. Mon cœur s'est envolé pour faire toutes ces choses dures à encaisser. Mon visage fatigué, mes yeux embrumés et mes pensées tourmentées, je tentais de me suicider. Mes parents m'en ont empêché et m'ont forcé à tout avouer. Ils m'ont toujours aimé et ils ne m'ont pas jugé. Fier d'avoir un fils gay, ils m'ont aidé à m'accepter et à t'oublier de ton ange qui s'est envolé. Merci, François.